angingedwa cha angingedwa oshilo ngifuna ukukhuluma ngekunqoba kwemKristu. Amen. Ngifuna ukukhuluma ngekunqoba kwemKristu. Praise the Lord. Ngifuna namuhla uthinza tintfo letitsite ukuthi sinqoba ngani. Thina njengemaKristu sinqoba ngani. Ngoba thina we are born to conquer. Ingako livile uNkulunkulu ithite singetulu kwebanqoba. Angenothi lapho lala ukhona khona yini longanqoba ngayo. Njengoba nje sewumbonywe ngemagagasi unganqoba kanjani? Njengoba nje tinyembeti sekudla kwakho unganqoba kanjani? Njengoba inhlitiyo yakho iblinda ihlala iseqhibini noma isemantini noma ihlala isengatini ichichima ingati ebuhlungu, unganqoba kanjani? Njengoba tinhlupheko sekulikhaya lato lakuwe, yini longanqoba ngayo? Ngikhulume kumuntu futhi namuhla lo se wafika kulesigaba sekuthi ngi right, ngike ngazama kodwa ngibonile ukuthi akwenteki. Angenamuhla ngilogubha bese ngiyakuhlebela khona lapho ngaphansi ngitothi namuhla ukhona emandla ekunqoba. Usenganqoba noma sebahamba
ukuthi awuzange sobe khona. Kodwa nothi namuhla usengavuka uphakame ube victorious once again. Kodwa na kanjani? Ungenqoba kanjani? Awusacabange kuwe. So waphelelwa ngisho nangamandla ekulwa. So waphelelwa nayingqami ekulwa. So waphelelwa ngumdlandla wekulwa. Kanti ngwana ngithi angikutshela ukuthi akhona amandla. Lo muntu umhlabelelo usho njalo uthi asegazini lika Jesu. Base mina namuhla ngike ngikhulume bakithi kini isikhashana sibe sifishane. Khulume ngekunqoba kwemKristu. Angikhulumi mina ngekunqoba komuntu lohamba uSonto. Khuluma ngekunqoba kwemKristu. Ngoba kwemKristu. Ngoba lapha laba sikhona khona bandlala uNkulunkulu kuyaliwa. Yingakho bafuneka amagwala la. Kuyaliwa la evangelini siphila impilo yekulwa. Ngoba ubhalile umbhali wathi siyahlaselwa ngazonke. La sikhona khona bazalwane kuyaliwa la. Lenguthandzako ukuthi asiyini ngitikhwepha ke. Sinikiwe tikhali tekulwa. Noma ngeke ngene kakhulu kuthola umlotshana. Khona into lengifuna kuyitamatisa lapha kuwe. Unganjena wena. Namhla soyinto yekudlala. Soyinto edlalela emadimoni. Soyinto edlalela tifo nayo yonke. Soyinto yekudlalela nje yonke. Wena kahle kahle unemvo levalelwe ngaphakathi kuwe. Yini lento lesinqoba ngayo? Is the presence of the Holy God. Ngibukhona baNkulunkulu. Hallelujah. Khona baNkulunkulu. Ungazuthi awathi ukuthi kuyaliwa. Funa ubonakala ukuthi mhlabelelo nomnye umhlabelelo nganguthanza kakhulu ngisaqala kusinziswa. What I am the will in Christ. Athi like a soldier in an army. Hamse awusiphathele. Hey, yabasona uyaliwa lapha la sikhona khona. Siyalwa, siphila impilo. Lamtimbeni siyalwa. Engomve kuyaliwa. Enhlitweni kuyaliwa. Kude la singalwi khona siyalwa. Kuyaliwa. Nithothi uyabona lapha lendlela lesilwa ngakhona ngangitshela labanye ngithi mina lokulwa lesikulwa la ufuna ukuthi ushaye litshe uthi wena litshe lelale ushaye litshe lize likhale manje ukhulume naNkulunkulu kuze kulunge uvuka ekuseni uthi Nkosi solo ngimi lo yonkosi uthi wambe uthi uyabuya uthi uyavuka ngalinye ilanga lelamzelako khonze solo kunjalo uphinda uthi babe solo ngimi lo yonkosi ngimi lona bekakhona intolo namhla Nkosi solo uyaliwa lisotsha leligivapha kwempini alibuyele emuva liyafa yaliwa yabazalwane lapha lalasibona khona kusesisurvive kuyanamathelwa uNkulunkulu
kunqoba phela. Sinqoba ngaye. Asikwati kunqoba singakanamatheli kuye. Funa sinamathele kuye. Uyabona mangabe umzalwane uthi uyakholwa ungakadibambi letinto leti ngikutshela tona. Kanti kanjani? Number 1, ngithi into kuyaliwa la. Yaliwa. Ungazuthi kudini. La utamasa khona wonke noma ngayini. Kwinkomo sokisi. Kuyabanja abafikwe la. Sibhekene nini? Yaliwa. Khuluma naNkulunkulu kuze kulunge. Nginamathelo uNkulunkulu la. Nginamathelo uNkulunkulu. Kuyakhalwa uNkulunkulu la. Ngoba eliwa phela. Kuyakhalwa uNkulunkulu. Kuyakhalwa la kholweni. Khale uNkulunkulu. Uyatikita la uNkulunkulu. 40. Not Mahubo 46. Tell it verse 1. Not Mahubo 46. Verse 1. Please. Nkulunkulu siphephelo sethu. Nkulunkulu siphephelo sethu. Nemandla ethu. Utholakala alusido ekuhluphekeni. Uyabona nje bazalwane ngithe mangifundza leli hubo leli. Ngathola ukuthi Nkulunkulu la kulembi lesilwa awukwati kuyiwina angekho yena. Sisitwa nguye. Verse 1 uthi Nkulunkulu siphephelo sethu. Nkulunkulu siphephelo. Nemandla. Nokusho ukuthi ngula khona ngiphephela khona. Ngula khona ngithola khona iprotection. Ngula khona ngikhava khona ngivikelwa khona. Usiphephelo sethu. Number 2. Nemandla ethu. La uNkulunkulu kutholakala emandla. Siyafikela. Sithi sifikele sinikwe amandla. Khona la. Ha, wakhubeka lo mzalwane. Na kuhamba kanjani uvikele. Number 2, ngaphandle kwevikelo unikethwe amandla. Hayi namandla iqhubeka kuhamba evangelini. Asikwati kuphila ngaphandle kwakhe. Siphiliswa nguye, sivikelwa nguye, sinakekelwa nguye. Nembala usiphephelo sethu nemandla ethu. Lokunye aphinda eteyini futhi. Utholakala alusido ekuhluphekeni. Utholakala alusido kuphi? Nkosi yami, tshela makhelwane ukuthi utholakala alusido ekuhluphekeni. Lo Nkulunkulu lonjena singathatha uNkulunkulu njani? Yathi uthi lo Nkulunkulu ulingisamba ke. Hey, lo Nkulunkulu uyangithusa. Lo Nkulunkulu ngathi wahlala ente nje. Ungathi nje wahlala adutane nemgodi. Nawazi umgodi msibazana. Ungathi nje uhlala aladutane nemgodi. Ugadze nje umuntu. Makathi uthi gumu ehluphekile. Amenyu. Makathi uthi nami umzalwane kuphu ashomela uthi uyangena. Aphenza kuye. Kamuka babelindana. Athi uyahamba mfanelini. Tifike timshaye timo. Athi makathi uthi uyagumkela makangena. Akamuka makadlamini. Bayipawamba. Uthi uyagumkela. Utholakala alusido. Utholakala
wenta namangeke uyapho umzalwana amaKristu nje wawahlalela lapho makathi uthi ngishobe uyapho awubhilonga awusuka madoda abesongabhala lombhali athi uyaqaphela uqaphela nonyawo lwethu ukube ungasheleli awusukana malithi utholakala busike ngesikhathi sekuhlupheka unqoba kweKristu yabona asiqobi ngetikho emateki siyanqotshela kube bekuya ngaye sathana ngakade sana kodwa nawana nazi kwafika kwenkunzi kwafeleba kwasathana kwasifuqa kwasithi kwasithatha kwasijika kwathi mabusisijikile ukade kuthi bawuphelile emkhonzini kanza kwathi kuthi phakathi kuhome ngadla lesebuke lesikhathi phuma leseyasekhaya abasesa bajike abantwana baNkulunkulu afike simakathe abethwale abhale nomunye athi bakithi uyethwalana uthi mahlombe abanzi nalethwala izono zabantu bazona uyethwalana uNkulunkulu nawe nje mangakuthi ufike njani ufike kanjani ufike njani ufike khona utamtshela thamazi na kodwa ngiyathi ukuthi kukhona lo mthetho wangibekala thokalala alusido yes verse 2 ngakho ke yebo kude lesikwesabako ngakho ke kude lesikwesabako yabona nje sesabu asabu Jesus akukho lo sikwesabako noma sathana ngentana asisabi ngoba siyakade kukhona lesamba naye sho njalo inkathi athi cha anginedwa ushito wathi angeke wafunga wathi angeke ngakushiya waphinda wathi awedwa wasebhala kuleli ncwadi wathi ningesabi ngokuba ninani awusukani madoda wathi mina ngihamba kanye nani hamba phambili wasebhala wathi makabhala wathi mina Jehova ngimbamba ngesandla sami sanekudla lesilungile abesihamba nathi awusukani madoda amsanganaye ngiyamuva ngivashaya benhlutilo ngivimandla emtumba ngivayeke imfo ukhonela ukuthi makaseva ungathi khona lokuyinteki kahle emandla yaphela anginjethe ngemandla athi ngabona kutema-steps lanzima abese uyangikhafa uyangembathisa ngingumgetho wakho webhaka nginemandla akho ngitholakala ngusito ngesikhathi senhlupheko awusiwabikelele mina bakithi unqoba kweKristu ngoba kweKristu ngoba kweKristu chapter 54 verse 4 chapter 54 the same book 54 Nkosi yami 54 start at verse 1 yeah verse 1 yes uNkulunkulu msinzise ngelipito lakho bazali asathe sonke sikhulume bakithi uNkulunkulu msinzise Nkosi ngane ngikuphi lapha bakithi ngane ngikuphi la kuthi ngikhona khona emandleni la usengikhona khona ukuthi nginebazalwane la uNkulunkulu msinzise uNkulunkulu msinzise
Angisike uyabona ukuthi bantu bethu abantu ukuthi bethe enkonzweni bamangele nje babukela ifilimu uthi umfundisi songa sikhulume uNkulunkulu umsinzise. Yebo Peter mama yebo. Ngelibito lakho siyasho futhi ngelibito lakho. Yebo mama. Wena ufunda lapho wena. Ngemandla akho. uNkulunkulu umsinzise ngelibito lakho ngamandla akho. Kanti kungoba kweNkristu kuyini? Singoba yebo mama. Ngente ngingabi naqala yemkhweli. Verse 2 uNkulunkulu beka indlebe yakho emthandazweni wami. uNkulunkulu beka indlebe yakho. Ukhona abantu abathandazayo. Yabona nje lo mshwana lo mlamo kunemuntu lothandazayo enhlitiyweni. Inkosi ibheka mina nje. Inkosi ibheka mina nje. Inkosi buka kukhala kwami. Inkosi buka kustruggle kwami Nkosi. uNkulunkulu wami bheka ngakini. uNkulunkulu wami lekelela mina. Lose futhi. Beka indlebe yakho emthandazweni wami. Beka indlebe yakho emthandazweni wami. Wemukele lokho lenikusho. Glory to the Son. Mukela Nkosi lokho lengikusho. Wena ukukhona lo mnyelo ongakhuluma emagama amanene. Ukhona nje bese Nkosi buka kuzabuka kwenhliziyo yami. Lo mnyango sibuka imaskazi begcwele emtimbeni wami. Nkosi yemukela lokho lengikusho. Verse 3. Verse 4. Ngempela uNkulunkulu ungumsithi wami. Ngempela uNkulunkulu ungumsithi wami. Simakathe ungumvikeli wempilo yami. Simakathe uyini? Sengiyabona nje mawuhamba mkhana kithi ngiyabona. Ngiyabona makedlala mawuhamba udrive imoto. Bese kuyashilo ukuthi akangafika ekhaya. Ake nje wonke umuntu lo driver imoto the moment ungena emotweni so ungena eboxini engako siphila ngaye hey akangafiki ngoba manifundisa abantu nje ngathi nathi akekho umuntu lekude khona imimoya noma evil angels lamlandzelayo wonke umuntu londa node kunetinto letikhulunyiwe ngane kunemihlangano njengoba nje kutawushona langa kushona ilanga kuyolala ebusuku kuyahlangana kulethwa ireport ngawe babelindana ufike njani kaNongoma funa baqhaze lapho ukuthi njengoba sithinte angafiki kaNongoma lo muntu ufike njani lo muntu bese uyaqhamuka umbhalo funza verse 1 uthi verse 1 bese ufika njani uthi verse 1 uNkulunkulu ngisinzise ngelibito lakho lokusho ukuthi wena mawuhamba lemoto yakho la mgwaqweni igijima make lindani igijima ibhalwe libito laKristu manje akakwati emadimoni ku-attack the name Jesus abona the Christ Jesus athi mangathi pinzati lumfu abona igazi lewuvuphe kwemotweni athi emadimoni sitawuyidlula angeke simthinze ngoba ungogojiweyo sithoba naye hayi phela babelindani uyagijima wena emotweni mfowethu uyagijima hey yethuthula imoto la nami ngicabanga ukuthi ngiyagijima yini into lengiyendaba yagijima kodwa imoto yakhe ithi noma ngayigijima kangakanani ngenxa yelibito ngelibito laKristu lelibhaliwe emotweni lelibhaliwe emasonzweni lelibhaliwe phansi emgwaqweni lelenyathelo uma
emasonto angakagcikela la angafiki khona akhanza sekubhalwe Jesus. The blood of the Lamb, the blood of the Lamb, the blood of the Lamb. Jesus. Igijima kulo Jesus. Ungakwazi uku-attack Jesus win. There is no way. Mangabe attack Jesus already. Ungayimbi sevele wehluliwe wena. Yes. Verse 5. Yes. Uyangenelela ethi tentami letenda lokubi. Uyangenelela ethi tentami letenda lokubi. Psalms 121. Namavesi emabhale bazana atangisita lamavesi la. Wabhale phansi. 121. Ngiphakamisela imehlo ami etintabeni. Ngiphakamisela amehlo ami etintabeni. Usika lwami. Madam, sikhuluma ngenqoba kwemkrestu. Ngiphakamisela amehlo ami etintabeni. Lusika lwami luqhamuka kuphi? Yes. Verse 2. Lusika lwami luqhamuka kuSimakade. Yeah, lo wenta lizulu nemhlaba. Ngoba wena uyisiphephelo sami lapho uphila wakukhona uhlezi okwesabulele sika Oh
sincoba ngayo ngoba wena uyisiphephelo sami. Come on. Lapho uphila
likaJesu, ngegama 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 likaJesu, ngabasebona. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, ngegama likaJesu, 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 ngegama likaJesu. Baba wetu siyabona, siyabona Mungu, siyabona, siyabona mkutano, siyabona kusiwela, siyabona kusiwela. In the name of Jesus, siyabona kusiwela, siyabona kusiwela. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyaphusheka in the name of Jesus. Siyapompa ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Baba wetu siyabona in the name of Jesus. Siyabona uNkulunkulu wethu wadume. Thatha indawo yakho, thatha indawo yakho, thatha indawo yakho, thatha indawo yakho, thatha indawo yakho. Laba abalala ebusuku sebayalala ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, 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 Jesus. We'll submit. Jesus. We'll submit.
khona lokwenteka uma kuletho lenteka kungasaba ngoba funa ubekela uma khona labantu abangakho khona labantu abayispirit Jesus it's your time, it's your moment. Ututhathe, tundwa kwakho Nkulunkulu. Atente namuhla.